Baby võib-olla announcement. Hei, ma olen Rasse. Ma ei tohi näha, kumba ma kuulan. See Villem hirm on praegu niimoodi kikin kinni. Mul ei ole. Mul on räme hullult. Ma ei jaksa ennast lükata siit välja, saad aru või? See nii raske on. Appi! Nii võib surma saada, jah. Mängime Merri neid siis. Kohe või? Tuled vappa selfisi tegema, võits piinlik. Kuidas hindad sulpsu segmenti? Ma tean, et ma ei tohiks anda esimesel 10-10. Ma tahan nii väga 10-10, sest see siin praegu on. Aga temperatuur oli hea, aga mitte liiga hea, vaid see oli sõike karastav. Siis number 2 olustik. Mis vibe on? Siin on vaikne, siin on mõnus. I'm in nature. Kolmandaks, kas sul on snack pärast? Oli. Ja väga maitsev. Ja neljandaks, kelleks sa oled? Sinu. Ainus, mis seda saaks toppida, oleks päikse tõus. Nii et ma annan sellepärast 9,5. Minu mõelest sellised vihmased ja veits jahedamad ilmad suvel on kõige paremad üldse, sest number 1 muru kasvab. Ma mõtlesin, kas peaks korraks päris influencer olema. Ma vihkan seda sõna. Selles Maybelline pakis, kus on kõik meie Eesti It Girlid ritta pandud, on räia palju mingid nahatooted. Meil on mingi Fit Me oma, meil on need. Yeah. I'm being an influencer. Kuidas seda nime hääldatakse? Björk? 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 I love it. Igal jõul. Juuksed. Mingi leave-in conditioner värk. Ma kasutan seda ja see on väga hea. On või? Ma kasutan iga päeva muusin seda. Wow. See on väga hea. Mis see on? Kas see on selleks, kui ma pean kaasa oma neid või? Jah. See tuleb hea koht, kuhu musti sokke panna. Anyway. Ma kõdegi kõik, kui ma teen siin. Aga siis ma küll ei taha oma veeglaasi. Mina tahan oma jäätesiä panna. Nice. Hello. Cool. Ma otsustasime Heleniga, et me teeme... Sul pole mikrofoni vaja, see ei tööta. Ma otsustasime Heleniga, et me teeme iga saate külalistega nüüd soojendusharjutusi, sest muidu inimestel läheb nii kaua aega, et soojaks saada. Nii et me tegime ainult teie jaoks esmakordselt sellise väikse purgi, kus te saate omale soojendusmängu tõmmata. Miskit, mis te peate jutustama, et nagu juttu saada soojaks? Või mingisugune selline füüsiline trikk? Korras 9. B-vibe on see praegu. Kas sa said selle uutsa või? Näita. Näita, mis sa said. Joo, see on ainus, mis on halb. Seda ei saa teha. Astu, astu. Oh, aplaus! Räägi meil üks saladus. Pane mingi... Ma pean mõtlema. Mingi announcement või mingi siuke... Baby võib-olla announcement. Pregnancy announcement. Hei, ma olen Rase. Aga midagi, mis on nagu hea. Oota, ma pean korra mõtlema. Rasedus pole hea või? Saladus! See oli räme hea saladus. Vaat, see on koos loome, see on koos loome. Meil on joonistatud igasugused asju siia, nii et... Laska oma loovusel vallata. Ja see on nagu lapsevanem. Ma lähen käin kodust läbi, võtan kingi ja siis lähme taksoga peetisse. Kõrgis kommentaarit. Vilde unustas midagi Karli autosse ja ma pidin kasutama võimalust
kadma tema iconic kotti. Ma tunnen ennast küll nagu Villem Dillem praegu. Okei, vaadake, kas on accurate. Kinesid minemi linna, tsukko. Nagu te võisite juba eelnevates klippidest järeldada, siis me oleme Pärnus. Beach Grind on saanud hoo sisse. Kuidas kommenteerid kogemust siiamaani? Lõõgastav kogemus see aasta võrreldes eelnevate aastatega. Nagu me ei olnud kuskil kell 5 hommikul trembling Pärnu tänavatel, ei. Ei, tegelikult on täiega nagu tore olnud eriti see, et nagu me tegime täna full on mingi näpi, põhimõtteliselt 3-tunnise näpi, mis oli mwah. Seda tantsimist ja jalutamist ei leine suht palju ja nagu ärmunust, et me hakkame vanaks jääma, okei? Okay? Ja meil on ikkagi... oma esimeses nooruses. Meil on ikkagi piirid. Ja tegelikult... Mul said mõtled ots. Ma tunnen ennast nagu mingi kuri filmi producer, sest me kikkisime teised inimesed tubadest välja hetkel, selleks, et me saaksime teile väikest meigi segmenti segamatult filmida. Mida ma veel mõtsin rääkida siin? Ma olen mingi mõtta. See nagu... Kui me jõudsime koju, siis mul reaalselt oli kõht nii tühi, et selle õõnesse eest ja ma mõtlesin, et ma oksan tal lausa. Oi. Ma isegi jõudnud sulle kirjutada, sest ma ennast tunnele nii halb lihtsalt. No ma istusin reaalselt niimoodi, nagu meie seal toas on siuke nurk, kus ongi, sa oledki põhimõtteliselt ainult üksinda nurgas, vaatad enda. Ma panen pildi. Seinale otsa ja ma istusin seal, vaatasin TikTokke, jõin oma Coca-Colat ja siin reaalselt pizza ääri. Räägime korra sellest ka, kui palju fucking rahvast seal oli. Ei, mis ongi täpselt see, et sa kuidagi Eesti suhtes alati unustad ära, vaata, et... Et siin elavad ka inimesed. Et siin on tegelikult ka päris palju inimesi. Asjad on vahepeal edanend ja rohkem mul ei olegi midagi öelda, that's all she wrote. Nii et me lõpetame meigi ära. Ja siis me läheme alustama oma imelise teise õhtuga Beach Grindel. Ma ei näe praegu. Oota, ma tulen veel mõelda. Soojendad Beach Grindiks ja Brigitte ja Kristel Pärtel pojal on kõige sajandi suurim draama ja sa ei suuda millalegi muule mõelda. Ära sega! Ma ei tohi näha kumba, ma kuulan. Ma olen tagasi, ma olen suvepealinnast Pärnust tagasi. Ma olen back in the groove, sest kes minu podcasti osa kuulas Beach Grindi kohta, see teab, et minu jaoks Beach Grind on nagu see punkt suvest, peale mida peab hakkama toimuma progress. Sinna ma olen võib-olla nagu downgrade, aga peale Beach Grindi peavad asjad minema paremuse poole. Ma olen praegu täiega siukses tujus, et terve oma elu kokku võtta. Ma olen sorteerinud kõike, mida ma oman sammult. Ma räägin, ma nagu lähen uuesti trenni. Ma, okei, no söömisega ma nagu otseselt ei ole tegelenud, aga ma ikkagi nagu olen üritanud reaalselt süüa 3 korda päevas, on ju nagu hoida head rütmi, magada piisavalt, kõik sellised asjad. Mulle meeldib kõikidest nendest asjadest mõelda kui justkui sellistest personaalsetest projektidest. Ja tegelikult selle vlogi lõpetseks tahaks ma rääkida teile ühest natukene suuremast personaalsest projektist, millega ma tegelenud olen. Ma olen otsustanud kodust välja kolida. Ma olen teiega täitsa aus. Sellest on suht hirmus internetis rääkida. Miski ei ole veel otsustatud. Oleks see, et ma oleks juba välja kolinud uues korteris mingi tere, aga asjad ei ole absoluutselt veel seal. Mul võib-olla ei ole praktilist vajadust hetkel välja kolida, sest ma elan oma vanemate kodus, mis on samas linnas, kus ma õpin ja töötan. Mingisugune järjest kasvav osa minust vajab seda isiklikku ruumi. Ja ma olen alati mõelnud, et ma väga tahaksin kas või lühikesemat aega, kas või aasta aega elada täiesti üksinda. Lihtsalt, et saada kätte see kogemus, enne kui ma settle downin oma abikaasa ja koera ja kassiga kuskil hiljem. Mul on väga hea meel teatud, et minu väljakolimisprotsessi jagamist siin vlogides toetab Swedbank, kes on juba... Ma isegi ei tea, kui pikalt minu lojaalne toetaja on ja kellele ma olen nii tänulik, mitte ainult Swedile kui brändile, aga reaalselt ka nendele inimestele, kellega ma sealt ettevõttest olen suhelnud ja kes tegelikult selle kolimisteemaga on
sinuga niivõrd palju aidanud kaasa mõelda ja mind julgustanud, nii et aitäh teile. Aga väike backstory. Väike backstory, grab your popcorn. Vist täpselt aasta aega tagasi umbes. Mul tuli järsku lambist mingi välja kolimise puhang. Ma rääksin oma sõpradega, kes olid seda teinud ja ma olin mingi, no nii, nüüd ma kolin välja. Ma käisin vaatamas ühte korterit esimest, mis ma nagu leidsin, mis minu kriteeriumitele sobis. Ma oleks reaalselt peaaegu sisse kolinud sinna. Kui ma nüüd mõtlen seda hinna suhet sellega, mida ma oleks saanud, siis nagu jumal tänatud, et ma ei kolinud. Ja mul kuidagi sai see hoog otsa, sest see tuli nii impulsiivselt ja kõik asjad, mis niimoodi väga ootamatult, kõik puhangud, mis niimoodi ootamatult mu ellu tulevad, ma üritan nendesse suhtuda niimoodi objektiivselt, et ma nagu natuke annan aega neile. Nii et see nagu vajus ära, ka sellepärast, et ma tundsin, et rahaliselt ma ei olnud nagu võib-olla isegi vaimselt pigem, ma ei olnud selleks niivõrd palju valmis ja peamiselt sellepärast, et ma ei olnud reaalselt kortereid vaadanud. Nüüd selle suve alguses mul oli taas nende samade sõpradega siuke väike talk. Nüüd tundsin teise lainena natukene kindlamalt, emotsioonivabamalt, et okei, mul on tunne, et see aeg läheneb. Sellest on möödas nüüd umbes 2 kuud. Ehk ma olen 2 kuud järjest nagu kortereid vaadanud. Ma panin endale City 24 KV's peale need notificationid, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et otsib sinu kriteeriumitega kortereid. Esimese hooga ma tegelikult leidsin ka ühe, mis mulle väga meeldis. Kuid seal oli nagu üks väike nüants, mis ikkagi lõpuks ei sobinud. Okei, tegelikult ma võin teile rääkida. Ma otsisin algselt korterit, kus oleks elektriautolaadija. Ja see esimene korter, mida ma nagu armastasin, kus ma käsin koha peal, kus ma kujutsin, et ma elan seal. Sinna ei saanud elektriautolaadijat panna. Nii et see kukkus ära, aga ma pean ütlema emotsionaalselt, see oli väga raske. Ja hetkel ma olen nagu selles seisus, et ma olen vaadanud. Mul nagu see emotsionaalne puhang on üle läinud, mis tõttu see protsess on natuke aeglustunud. Ma nagu esimestel nädalatel tundsin, no nii, kuu ajaga, I will be out of here, on ju. Ja nüüd on see, et kui ma olen natuke ma olen võtnud endale veidikene rohkem aega, et vaadata. Minu esimene mõttekoht oli üürimine versus ostmine, ehk kumba neist ma eelistaksin. Mitte et jätta valet muljelt, et mul on mingi räige rahapada kuskil ja ma saaksin nagu vabalt osta korteri niimoodi nipsust. Siis mul käis see mõte küll peast läbi, et kas peaks natukene venitama, ootama ja koguma raha. Lõpuks liikus minu jaoks kaalukaus üürimise poole mitmel põhjusel. Number 1, ma ei ole kunagi üksin elanud, ehk ma rääst ei tea, mis mul ühe korteri puhul üldse oluline on, ma isegi ei oska kõike ette kujutada. Number 2, ma ka ei oskaks asukoha poolest nii permanentselt ühtegi kohta valida, sest ma ei ole väga kuskil kesklinnas oma elus ka elanud. Ja number 3, kui ma selle praeguse üürika valin rahaliselt mõistlikuna, siis ma arvan aasta kahe pärast ma olen endiselt suutnud nagu arvestatava osa ma siis see tulekust kõrvale panna. Et rahaliselt see oleks nii suur kaotus, kui ma nüüd seda üürikat mingit megakallist ei võta. Nii et minu jaoks oli vastus üürimine. Kõige esimene korter, millest ma rääkisin, mis oli overpriced selle kohta, mis ta oli 650 eurot. Minu praegune budget jääb sellest natukene alla, sest nagu ma ütlesin, ma plaaniksin minna täiesti üksinda. Üks asi, mida ma nagu selle 2 kuu jooksul olen õppinud, on see, et see budget ei tähenda, nagu budget ei võrdu sellega, palju sa üüri maksad. Budget peaks olema see, palju sa suudad üle üldse kogu oma kodule sisuliselt selle üüriperioodi sees raha panna. Ehk sinna juurde lisanduvad igasugused lisakulud on ju. Sisse kolides sul on, ma ei tea, tagatisraha, maakleritasu tavaliselt, ehk põhimõtteliselt tegelt esimesel kuul sa peaksid arvestama, et sa suudad mingi 3 kuu üüri välja maksta, on ju, mis on nii kui nii juba suur summa. Number 2, sul on kommunaalid, mis jällegi nagu kõik skeemitavad nendega. Nendes korteri kuulutustes sul on mingi, aja kommunaalid olid 50 eurot, no ei usu, sorry. Mina nagu alguses olin mingi, okei, ja 600 eurot sobib küll, vaatsin 600 kortereid. Ja siis sain väga ruttu aru, et 600 korter tähendab võib-olla 700 kulu ilma kommunaalid, et sinna juurde nagu veel rohkem on. Ja mul endiselt ei ole mingit lukus budgetit, sest jällegi minu peas on see, et see oleneb ka sellest, mida ma selle raha eest saan, aga mu isa ütles midagi väga tarka, mida ma tahtsin teiega selle segmendi lõppu jagada. Alati ela 2 või 3 aastat rahalises mõttes nagu tagapool sellest, mida sa tegelikult suudaksid. Ehk kui ma praeguse sissetuleku juures suudaksin võib-olla 700 eurot panna ürile, on ju, oletame, siis tark otsus oleks võtta korter, mille eest ma oleks suutnud maksta nagu mingi 2 aastat tagasi. Sest nii sa nagu tekitad endale ka sellise väikse puhvri. Ehk
sa ei ela kunagi nii nagu sa suudad elada praegu, vaid sa elad nii nagu sa oleksid suutnud elada, ma ei tea, 2 aastat tagasi. No see ei ole nagu nii kindel, aga see mõte oli see, mis mind täiega kõnetas. Ja kuna see segment ikka meil Swedbanki poolt sponsoreeritud, siis ma linkin siia ka ühe nende artikli, mis räägib just nendelt samadest lisakuludest, millest ma teile ka rääkisin. Mis on lihtsalt asi, mida sa ei oska ette kujutada enne, kui sa oled seda asja juba läbi teinud. Ehk see on eelkõige mõeldud neile, kellel samuti väljakolimine alles ees ootab või kes mõtleb selle peale. Ma olen ausalt öeldes väga elevil, natuke hirmul, sest mingil kummalisel viisil mul on tunne, et ma ka panen pressure endale, kui ma sellest teega räägin. Aga oleks ju jube igav, kui kõik sisulad räägiksid suurtest elumuutustest alles siis, kui see on kõik juhtunud ja palju põnevam on näha seda protsessi, et mina olen siin, et näidada teile seda protsessi. Ja ma annan teile järgmises vlogis kindlasti ka update'i kaugel ma selle asjaga olen. Ja arvan, et ma tõmban selle jutuga otsad kokku. Mul on natukene tööd teha. Prepin meie järgmist video intekat, mis tuleb koha peale seda vlogi. Teda, ma olen teile vihje. See on ühtede tüüpidega, kes on praegu, nagu just eriti praegu pildis olnud ja kes praegu mõneks ajaks ainult Eestis on ja keda on 2. Ja oota, mis vihje ma saaksin teile veel anda? Ma ei anna rohkem vihjeid, äkki te juba selle põhjal arvasid ära. Olge tublid ja näeme teiega varsti. Ciao. Teate, mis ma just avasin siin Viru rabas, minu lemmik rabas? On olemas sugar time, mille nimi on soema juuksed. Ja see on nii disturbing, sest me just vaatasime enne mingit taime olema mingi juuet, see on nagu mingi sookolli juuksed. Kes lubas sugse nime panna? Järgmine rida on tupvilbea. No mida?